Рагӕй дӕр ирон адӕммӕ фӕндырдзӕгъдӕг чызджытӕн сӕ кад бӕрзонд уыди. Сӕ кой-иу канд сӕ хъӕубӕсты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн комы дӕр айхъуыст. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дӕсны фӕндырдзӕгъдджыты курдиат ӕнӕмӕнг у ӕрдзӕй рахӕсгӕ Хуыцауы лӕвар. Уыцы хорзӕхӕй хайджын чи у, уыдонӕй иу у нӕ равдысты уазӕг, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Кокойты Алла. Алла, ӕгас нӕм цу. Бузныг, Альбина. Кӕфты мӕйы уыд дӕ гуырӕн бонмӕ дын фыццаджыдӕр арфӕ кӕнын уый фӕдыл ды дӕ парахат ӕмӕ уарзаг зӕрдӕйы хицау. Гъемӕ дӕн Хуыцау дӕ хорздзинӕдтӕ дӕхимӕ, дӕ кӕстӕртӕм дывӕрӕй здахӕнт. Бузныг, стыр бузныг, Альбина. Алла, дӕ мад цагъта фӕндырӕй, ӕмӕ ды сывӕллонӕй бахъуыды кодтай, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бамбӕрстай фӕндыры диссаджы тых. Фӕлладӕй-иу колхозы куысты фӕстӕ куы рбаздӕхтысты хӕдзармӕ, уӕд уӕ сыхы адӕм куы рӕмбырд сты фӕндыры зӕлтӕм, сӕ фӕллад-иу куыд суагътой? Дӕ зӕрдыл ма ӕрлӕууын кӕн уыцы изӕртӕ. Ну, уыцы изӕртӕ уыди ӕрыгон куыдтӕн ӕд хӕзгыццылӕй. Ӕмӕ иу быдырӕй куы рбацыдысты уыцы фӕлладӕй, уӕд-иу тигъыл Ногиры цардтӕн. Мӕ-иу фӕндыр рахаста мӕ мад, мӕ-иу рымбырд сты мӕ кафгӕ. Уый диссаг уыди, диссаг. Ӕмӕ-иу сын кастӕн сӕ къӕхтӕм. Ме сӕумӕрайсом куы сыстадтӕн, уӕд-иу сӕ къахы фӕдтӕ баззадысты, уӕд асфальт нӕ уыди ме рыджы. Куыд кафыдысты, куыд хъӕлдзӕг уыдысты. Раздӕр хуыздӕр уыди мӕнмӕ гӕсгӕ цард дӕр. Ну, мӕ мад цагъта фӕндырӕй, мӕ-иу нӕ кастӕн йӕ къухтӕм, куыд цӕгъды, уый. Ӕмӕ-иу дӕр бандон райстон, мӕ ратон-батон кодтон, ратон-батон кодтон. Кӕм та хӕринаг куы кодта, та фарсмӕ уыдтӕн. Алла, ӕмӕ уый цӕг уыди скъолайы фӕстӕ хӕринаггӕнӕгыл кӕй сахуыр кодтай? Мӕ мад-иу нӕ кодта, мӕ ӕз дӕр йӕ фарсмӕ чъиритӕ кодтон, куы-иу цы кодтон, куы цы ирон хӕдзары хӕринӕгтӕ. Ӕмӕ загъта, бацӕудзынӕ, значит, поварыл. Мӕ йӕ фӕдӕн повар шестого разряда. Мӕ закуыстон иу гыццыл, мӕ загътон, уый мӕ куыст нӕу. Стӕй та уӕд бацыдтӕн хъӕууон хӕдзарадон институтмӕ, экономический факультет, уый дӕр фӕдӕн. Фӕлӕ Альбинӕ уӕддӕр ӕрдз йӕ кой кодта. Зӕрдӕ агуры. Зӕрдӕ агуырдта, уӕддӕр фӕндыр. Фӕндыр. Алла, металлургы галуаны раздӕр уыд бирӕ аивадон къордтӕ ӕмӕ ансамбльтӕ. Ды дӕр сӕ иуы бакуыстай. Бацыдтӕн дзы хӕрзӕрыгонӕй, 16 азы мыл цыди, мӕ дзы фӕкуыстон аст фарастмӕ 20 азы. Алы бӕстӕм дӕр фӕрацу-бацу кодтам, гастрольты дӕр уыдтӕн. Нӕ директор Хъантемираты Зауырбег рухсаг уӕд, Пегу Торчынов нӕ руководитель. Ме рбакодта мӕ уырдӕм Къарджиаты Батырбег, абон ын зӕгъын, кӕд нал уӕддӕр рухсаг уӕд, уый мӕ бакодта металлургмӕ, уый фарсмӕ сбадтӕн, уыди дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг. Мӕ афтӕмӕй, афтӕмӕй мӕ мӕнӕ дӕн абон. Диссаджы курдиатджын фӕндырдзӕгъдджытӕ уыдис ӕмӕ абон дӕр ис Ирыстоны. Дӕуӕн хистӕр фӕлтӕрӕй дӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр кӕй фӕндырдзагъд у? Хистӕрӕй Мыстулаты Иринӕйы. Ирӕйы цӕгъдтытӕ йӕ тынг бирӕ уарзын. Адӕмон цӕгъдтытӕ ӕмӕ зарджытӕ уыдоны руаджы ссис фыццагдӕр уарзон ӕмӕ зындгонд ды кӕй сарӕзтай дыууын фондз азы размӕ уыцы къорд. Мӕнӕ хӕхты зӕлты ансамбль чи у, уый скодтон 1995 азы. Ӕмӕ дзы уыди Валера Мурадянц, Саламты Ирбег, Карсанаты Мӕхӕмӕт мӕ мӕхӕдӕг. Мӕн стӕй афӕдзы фӕстӕ Эльвирӕмӕ фӕдзырдта ӕмӕ абон онг дӕр Эльвирӕ ӕмӕ Валерӕ сты мӕ фарсмӕ. Мӕ сын абон зӕгъын стыр бузныг, кӕстимӕ мын у тынг ӕнцон, мӕ хъыджы дӕр, мӕ цины дӕр сты мӕ фарсмӕ. Болататы Ерик, Стыр бузныг сын зӕгъын. Еныл иннӕ ссӕудзӕн уже дӕсмӕ ссӕдз азы. Альбина нӕ ансамбль куы фӕзынди хӕхты зӕлтӕ, уӕд нӕм уыди нӕ репертуары фылдӕр адӕмон зарджытӕ. Ӕмӕ сӕ адӕм тынг айстой сӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй сӕ Эльвирӕ афтӕ зарыди, ӕмӕ иннӕрдӕм ахызтысты адӕймаджы. Гъемӕ уал алы бирӕ бантысӕд, фӕлӕ тынг аив ӕмӕ рӕсугъд у къорд трио Аба дӕр. Абаймӕ дӕр уый Золойты Беллӕ, Хадыхъаты Аллӕ ӕмӕ Кокойты Аллӕ. Уый у Аба. Уыдонимӕ дӕр. фыссӕм, стӕй ма ныффысдзыстӕм ноджыдӕр адӕмон цӕгъдтытӕ, мӕ сӕ адӕм зӕрдӕмӕ размӕ рахӕсдзыстӕм. Алла, дӕу тынг арӕх ис фенӕн сценӕйыл артистты концертты. Уӕдӕ фӕсивӕдон театр Амыраны дӕр арӕх саив кӕныс. Дӕ фӕндырдзагъдӕй, зӕгъ-ма, нӕ бафӕллайыс? Ӕз куы рацӕуын сценӕмӕ, уӕд мӕ ферох вӕййы, мӕ рыст дӕр, алцыдӕр мӕ ферох вӕййы. Фӕнды афтӕ ӕхсӕвӕй боны дӕр сценӕ куы дӕр мӕ фӕнды. Йемӕ дын Хуыцау ноджы фылдӕр хъару, тых ӕмӕ ӕнӕниздзинад балӕвар кӕнӕд бирӕ хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмаст бонтӕ. Ӕмӕ нын ӕххӕст зӕгъ, нӕ аивады уарзджытӕн цавӕр цагъд сын балӕвар кӕндзынӕ абон? Абон сын балӕвар кӕндзынӕн зарӕг, кӕцы цагъта мӕ мад, ме уый куыд цагъта, ӕз дӕр афтӕ рахастон. Мӕ йыл ныхӕстӕ ныффыстам. Куымӕридтаты Ирмӕ, заргӕ та кӕны нӕхи Эльвирӕ, ме мыртӕккӕ байхъусдзыстут рагон хонгӕ. Цӕй уӕдӕ рахиз нӕ сценӕмӕ. Хонгӕ кафт, хӕхтау ды рагон дӕ. Хонгӕ, рӕсугъдтӕ ды суадонау. Дарын дӕ дарын мӕ зӕрдӕйы, ме взонгӕй фӕстӕмӕ уарзонау. Рагон хонгӕ, рагӕй хоныс чызджыты хъазтмӕ. Уыдон уӕздан кафтауӕн ӕркӕнынц дӕ рӕсугъд зӕлтӕм. Уӕларвӕй зӕдтӕ бынмӕ ӕркӕсынц, хӕлӕг куы кӕнынц. Уыдон лӕмбынӕг дӕумӕ куы хъусынц диссаджы цагъдмӕ. Нӕ рагон хонгӕй, нӕ рагон хонгӕй, Иры цагъдтӕй, нӕ кадджын зардтӕй. Хуыздӕрӕн ма дын цы ныхас зӕгъон, хъуыдытӕ кӕнын. Фӕндыры зӕлтӕ зӕрдӕмӕ хизынц, бынат дзы ссардтой.